Electoral Commission labweza Reverend Hardwick Kalia kuti akonze kalata zawo zofuna kupikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Aka ndi kachiwiri kuti bungwe la MEC libwenze munthu ofuna kupikisana pa chisankhochi litabwenza a Daniel Dube sabata yatha kuti akonzenso kalata zawo. Posachedwapa bungweli lilengeza mayina a anthu omwe ali oyenera kupikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Reserve Bank ya Malawi yakhazikitsa galimoto yatsopano imene ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito zolimbana ndi moto mu mzinda wa Mzuzu. Akuluakulu ati galimoto ya makonoyi ili ndi kuthekera kozimitsa moto pa nyumba zosanjikana zitalizitali ndipo yaperekedwa khonsolo ya mzindawo. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira. Poyankhula pamwambo umene amaonetsera galimoto yozimitsa motoyi, mkulu wa banki ya Reserve McDonald Mafuta Mwale anati atero potengera pempho limene khonsolo lidapempha potengera kuti adali ndi galimoto yozimitsira moto yakale imene simagwira bwino ntchito zake komanso simatha kufikira kuzimitsa moto omwe ungagwire nyumba zitalizitali ngati banki ya Reserve ya ku Mzuzu. Kuti tizikhala ndi mtendere mu maofesi mwathumu, tikuyenera kuti tingopisa nthumba tokha tikagule chinthu chimenechi kuti tikamakhala maofesi pazikhala mtendere. Komanso ndi chinthu chonyaditsa kwambiri kuti ichichi ndi chinthu choti chipangitsa anthu onse mu Mzuzu City azikhala pa mtendere ndi kumakhala ndithu kuti ngati china chake chingachitikire anthu afaya amene mwaona akuthamanga lerowa ndioti azikhala ndi chikhulupiriro chonena kuti chithandizo chopezekeratu chili pafupi nafe. Amwale kenakanena kuti banki inaganizana kuti galimotoyi ikhale mdzina la bankeri kambakona kuti sakufuna kuti apereke ntchito yomakakonzetsanso galimotoyi ikawonongeka, ndipo anati asanirana mgwirizano wa mmene galimotoyi idzigwirira ntchito zake. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Wagumizani Nyasulu anati galimoto yozimitsa moto sipereka mtendere ku banki ya Reserve kapena anthu okhala mu mzindawu wokha, komanso kuti ithandiza kwina kuti makampani kudzayambitsa ntchito zawo zamalonda mu mzinda wa Mzuzu kamba kuti akhale ndi chikhulupiriro pa chitetezo cha katundu wawo. Mzuzu ndi malo amodzi oti anthu akufunika kuti abwere ndi kupanga ma investments osiyanasiyana, komano timaziwanso bwino lomwe kuti pali ma services ma investment sangabwere ngati ma services ofunikira ngati fire service ndochepekedwa. Ndeno ichichi ifeyo ngati council ndife onyadira kwambiri poti ati tapanga ubale ndi Reserve Bank kuti iwo atipasa engine imene. Banki ya Reserve ya Mzuzu yomwe ndi yosanjikizana ndi yokhayo yomwe ili yayitali mu mzinda wa Mzuzu ndipo adayitsegulira mwezi wa Meyi chaka cha 2016. Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS yakhazikitsa njira ya Nzeru Hub pofuna kuchulukitsa chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito njira zamakono zamauthenga. MUBAS yakhazikitsa njirayi ndi thandizo lochokera ku bungwe la UNDP. Martin Bright Nsendema ndi amene akutsogolera ntchitoyi ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Veronica Kafumpe. Tanthauza kuti tikupita patsogolo ngati university pokwaniritsa maloto amene timakhala nawo kuti tithe kufikiranso anthu osatokhawa amene akwanitsa kubwera ku university koma ali makomiti mwathu kuti athe kukhala ndi luso logwiritsa ntchito makinanso pano amakonowa kugwira ntchito zawo zosiyanasiyana pomwe awasokoneza. Lions Club ya Lilongwe yasankha tsogolera tsopano pamene a Esther Mwesu tsopano atenga udindo wa mtsogoleri wa gululi kuchokera kwa Amartha Moyo. Amwesu ati utsogoleri wawo uyika chidwi chachikulu pa ntchito yothandiza achinyamata komanso kutukula ntchito za umoyo. Wezi Gausi wa Zanzambiri. The office of the president of Lilongwe Lions Club, pledging to lead with integrity, commitment and compassion. Do you? Yes, I do. Chimodzi mwa zinthu zimene akhala akuchita pa ulamuliro wawo ndi kumanga chipatala chabwino chimene anthu azithandizika mu dera la Area 49.
amwenso ati iwo adayamba kale kusonkhetsa ndalama zoti ntchitoyi itheke. Ndi project imene tifuna tipange timange chipatala chimene tifuna tithandize anthu makamaka kweli ya 49 kumbali ya matenda a sugar komanso ana under 5 clinic kuti zikathandiza komanso kuti anthu azikatha kupanga majowajowa kumene koko. Poyankhulapo amene anali mlendo olemekezeka pa mwambowu a Frank Mwenechanya anati iwo ndokondwa kamba ka ntchito yabwino zimene Lilongwe Lions Club imapanga. Kwambiri ngati FISID mukhoza sikuyamba kutimva kuti timakhala kuthandiza njira zosiyanasiyana. Mbuyo mwe timathandiza za mpira mpaka dali pano timathandiza kwambiri anthu akumuzi. Tiliso ndi bungwe limene si laboma limene kwambiri ntchito yake ndikuthandiza anthu njira zosiyanasiyana. Andi kuitanidwa kuno kuti kwatithandiza kuti ziweze zambiri zimene anzathu akupanga makamaka tikhala okonzeka kuti tigwire nawo ntchito kwambiri. Pakadali pano amene anali mtsogoleri wakale wa klabuyi Amartha Moyo ati iwo ali ndi chikhulupiriro chonse kuti atsogoleri amene asankhidwa kumenewa akhala kugwira ntchito yawo mwa ndondomeko yake. Tsopano tikupatsirani ripoti lathu lapadera. Mulipotiri Mike Mataka watitengera ku chipatala cha Zomba Mento kumene odwala ndi ogwira ntchito akulimbana ndi tsankho komanso manyazi odzakamba ka nthenda za m'maganizo kudzera mu ntchito zosiyanasiyana. Watiwerengera ripotiri ndi Elvis Howahowa. Kwa zaka zambiri ku Malawi kuno anthu amene amadwala matenda amisala akhala akuvutika osati ndi matenda okhawa komanso ndi khalidwe la anthu lomwe limaweruza ndi kuasala. Ngakhale munthu atachira ambiri amasalidwa, ena amachotsedwa ntchito, ena amakanidwa ndi anzawo kapena achikondi awo, ndipo ena amabwerera ku chipatala osati chifukwa choti ayambiranso kudwala koma chifukwa chakukanidwa komanso nkhawa. Koma izi tsopano zayamba kusintha. Kufika pa chipatala cha Zomba cha anthu odwala matendawa cha Zomba chomwe chidali ndi makoma ampanda okuda poyamba tsopano chikuoneka bwino ndi mopatsa chidwi. Izi zikuchitika kamba ka ndondomeko zatsopano zomwe chipatalachi chikugwiritsa ntchito ngati njira yochizira odwala. Titafika pa chipatalachi tinapeza anthu ali otanganidwa kupenta ndi kukonza zipupa za chipatalachi. Anthu watu siogwira ntchito konko. Awa ndi ena amene akudwala matenda amubongo ndipo akuphunzira kupenta ndi kujambula mwapamwamba. A John Konje ndi mkulu wa zakudziletsa ungwiro wa mubongo pa chipatala cha anthu odwala matendawa cha Zomba ndipo akufotokoza. Ambiri anchoti ngana iku tikamapanga ma activities ngati pa Zomba mental rehabilitation, one of them is a group discussion imene timafusa tikamaliza kodi amene ali ndi luso loti la painting and drawing ni ndani. So that's when anthu pamene anachua okazia kuti ndimathachani painting and drawing nde pamene tinatengano tinapangano ka quick assessment to kuti tiziwedi kuti ndi ompetadi kuti ndi amaziwadi za drawing. Mkulu wa chipatala cha anthu odwala matenda amubongo cha Zomba Rafael Piringu ati iyi ndi njira yatsopano yomwe ikusintha zinthu. Cholinga chathu ndi chimene chocho kuti anthu kumudzi athe kumvetsa kuti munthu wakhala ndi mavuto aku ubongo ndipeza kuti wayamba kuganiza bwinobwino sinthawi zonse zimayambiranso. Chimene chimayambisa anthu amene achaso kuti zichitike ndife tomwenso kuanena miseche kuaseka akamayenda kuyankhula zosiyanasiyana. Titamba kucheza ndi anthu amenewa sikuti ndi ena alipo be ali modi ndi ambiri koma ena amene amba kunena zoganiza bwino mbe amatilongosola kuti inetu kusuta kunandikwana kunanditopesa kwa ine ndi ukapolo komano kunyumba ndi mapangidwa izi kwatu ndili ndi luso tione lusolo anamba kujambula administration block. Ntchito iyi yayamba kale kupereka chikoka kwa anthu ozungulira chipatalachi ndipo ena ayamba kubwera kudzafunsa kuti anthuwa apita akawagwirire ntchito nyumba zawo ndi maofesi yawo. Zimene zichititsa kuti akuluakulu pa chipatalachi atsegule mabanka account anthuwa kuti azisungirako ndalama zawo kuti akamatuluka chipatala akapeze poyambira. Komano sikuti kungofuna kuwagwiritsa ntchito chimene chawasangalatsa nchonena kuti kuzera management tikwasegulira ma account yawo tikuti awapa asegulirira mene aseguliridwa tipanga cost ntchito imene ijayo
mwiya tikatha kuyuza mwa 100% mwiya tiseva ku 40 60% of the actual cost tayikira ku account kwawo ndalama zoene zichi mene so maonera modi umunjamonso muli malo ena kuti tithe kulemba mawu siyana mautenga sitipita so kwina titenga iwaja choncho apapo pansi anthu akumayima ambirimbiri kumafunsa ndipo ena sakumvetsena apemphaso kale kuti tifuna tipentere nyumba tialipira chimenecho chipangisa kuti anthu kumuzi akhulupirire kuti ano anthu anda abale athu tikathandiza tikapanga support ndi kuti ziyenda. Katswiri wa za umoyo wa maganizo Profesa Joza Bandawe wa Kamuzu University of Health Sciences akuyamikira ntchitoyi koma akuonjezeranso kuti malusowa paokha sokwanira kuthandiza anthuwa koma kuti kuwavomereza ndiko kofunikira kwambiri. Chifukwa kunena zoona anthu ambiri amadutsa ziphinjo zosiyana ndi akamadutsa ziphinjo chimene chimachitika ndichoti anthu ambiri amayesa kuti basi moyo wawo wathera pamenepo koma si choncho ayi ndithu nde ngati chipatala chikuwaphunzitsa kuti azima paokha ndi zinthu zofunikira kwambiri chifukwa tikamakamba za malingaliro angwiro kapena mental health tikutanthauza kuti munthu akukwaniritsa kuti apange chothekera pa moyo wake. Njira ikuoneka kukhala njira yobwezeretsa umunthu ulemu komanso kudzikhulupirira ndi kudzidalira komabe zikuoneka kuti ulendo ukadali wautali kamba kwa zochitika zakomwe anthuwa amachokera. Amalawi ambiri aonabe matenda amisala ngati matenda osachiritsika. Izi zimachititsa kuti anthuwa asabwerere ntchito zawo komanso ngakhale manja awo. Profesa Bandawe akuti khalidwe ili likuyenera lithe. Chimene chikufunika kwambiri ndichoti anthu azindikire kuti ngati munthu wakumana ndi vuto timuthandize timulimbikitse chifukwa matendawo si chithandizo cha umunthu wake sikuti nde kuti basi ndi munthu wa misala basi kapena ndi munthu woti ali ndi mavuto okhudza malingaliro angwiro. Tilekeze ngati munthu wadwala malungo sitimanena kuti basi munthu ende kuti ndi wa malungo kukumpatsa dzina o label ayi nde anthu ngati amene tiyenera kuwalimbikitsa ndithu tiyenera kuwathandiza akabwerera tiwapatsenso ntchito agwire tiwaone. Amene dzuwa limapita kolowa kuseri kwa phiri la Zomba ndipo makoma atsopano ojambulidwa achipatalachi akuwala mopatsa chidwi chinthu chimodzi ndi chotsimikizika kuchizika ku matenda a mu ubongo nkotheka chithandizo chotheka. Malawi aliyense posatengera matenda omwe anadwalapo akuyenera ulemu komanso kukondedwa ndi kuthandizidwa. Wanthu wonse okhala m'dziko lino wathandize. Mike Mataka ndi ripoti lathu lapadera lomwe amatiwerengera Elvis Howahowa. Munkhanizira mpingo wa Love World kudzera mu nthambi ya Chris Oyakilome Foundation International wamanga sukulu imene idzipereka maphunziro aulere. Sukuluyi yamangidwa m'mudzi mwa Chisikwa kwa Nsundwe mboma la Lilongwe. Pali chiyembekezo choti sukuluyi idzipereka maphunziro apamwamba kwa ana ovutika. Rebecca Chimcheka wadza ndi nkhani yonse. Sukuluyi ichepetsa maulendo atali amene ana akhala akuyenda kupita msukulu monga chatsala ndi kugwera mbavi. Poyankhula pamwambo otsegulira sukuluyi nduna ya zamaphunziro Madalitso Kambauwa Wilima ayamikira mpingowu pomanga sukulu yomwe anati ithandiza kuti ana apeze malo abwino ophunzirira. Ineyo ndokondwa kwambiri chifukwa sukulu imeneyi pamwamba poti ndi primary ikuwapatsanso ana a sukulu zonse zofunikira zimene zimapangitsa kuti mwana wa sukulu akapita ku sukulu tikanene kuti akulandira maphunziro ake pambali ina iliyonse mu ndondomeko ina iliyonse makope mabuku imene timafunira ngati ife boma. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa Christ Embassy kumwera kwa Africa Ose Oyakilome anatsimikiza kuti cholinga cha bungweli ndi kuthetsa umphawi wa maphunziro kwa ana. Padakali pano fumu yayikulu Kalolo ayamikira tchalichi pomanga sukulu m'dera lawo komanso apereka ulemu wapadera popereka dzina la nsewu m'derali kuutcha kuti ukhale Pastor Chris Oyakilome.
mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Bwanji tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Ili kwa mlembe ofalitsa nkhani mu Archdiocese ya Lilongwe ya mpingo wa Katolika Bambo Elias Chizule walimbikitsa miphakati kuti idzikumbukira anthu oyera omwe inasankha kuti akhale nkhoswe zawo. Bambo Chizule omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu oyendetsa wairesi ya Alinafe ku Lilongwe Archdiocese ati mapemphero okumbukira nkhoswe amathandiza miphakati kukweza moyo wauzimu. Iyo anena izi loweruka pamene anatsogolera mwambo wa misa omwe mphakati wa ana oyera unakonza ku Lilongwe. Mphakati wa ana uli pansi pa parish ya Don Bosco mu Archdiocese ya Lilongwe. Monga ndinafotokozera pa misa ndikuwalimbikitsa kuti iwowa apitirire ndithu kukhala amodzi ogwirizana chifukwa zinthu ngati zimenezi ndizofunikira kwambiri. Si kawiri kuti miphakati matha kumakumbukira nkhoswe, koma kukumbukira nkhoswe ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa chimatithandiza kuti pambali ina ngati Akhristu tipange modify our spiritual life potengera khalidwe limene. So celebrations like this zimathandizira kuti anthu miphakati akhale nourished muzimu. So I'm really congratulating them and encouraging them kuti apitirize ma celebration kalamene. Malinga ndi malemba ana anali mayi ake a Maria yemwe anabereka Yesu Khristu. Maureen Nankhupe ndi wapampando wa mphakati wa ana woyera. Mgwirizano umenewu watithandizira kwakukulu mphakati wa St. Jana. Mphakati uno mmene timawuyamba kukhala mphakati Akhristu tinalonyinyirika kumaona ngati akuti chosakuberera amayi tisiye kuyamwa pompopompo. Mafanya mgwirizano tinangotakuluakulu takulatata tiyeni mtima panopo mmene ulili kuchokera 2022 fika panopo aliyense amadabwa chifukwa ngakhale zochitika za kuchechi St. Jana nambala 1. Mphakati wa ana oyera unayamba mchaka cha 2023 ndipo uli ndi manja pafupifupi makumi atatu. Unduna wa zamaphunziro walangiza maphunziro okhudza chikhalidwe ndi uzimu msukulu zomwe sizaboma. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo a Enoch Zaluso wanena izi pamwambo otseka teremu yomaliza umene sukulu ya Blantyre Baptist Academy inakonza. Izi ndi zina zimene Zaluso anayankhula pa nkhaniyi. Timachiona chabwino kwambiri chopambana kuti sukulu za private zimachita nawo amene boma linafunira, ndipo anthu amenewa timayenaso tikhale nawo ndi support kuti monga ngati iwowa kulimbikitsa kuphunzitsa kapena kupatula kuphunzitsa kokha palinso zimene amachita ngati kuphunzitsanso chikhalidwe, kuphunzitsanso zauzimu pamenenso ife ngati education timakhulupirira kuti ngati mwana akuphunzira chikhalidwe zauzimu komanso mkhalasi ndiye kuti mwana ameneyo azakhala opindulitsa patsogolo, sikuti azakhala academically fit nthawi yonse komanso azakhala ali gole fit. Mmawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a McNovan Spotani anati sukulu zimene sizaboma zili ndi udindo otukula maphunziro mdziko muno. Ndizofunika ifuna kuti Malawi muno muli ana ambiri amene akupanga sukulu ndi ana onsewo boma singakwanisa kumangira ma school block. Ndi ife private ndi udindo wathu malo amene boma sili kufikira ife ticho kufikirapo. Ndizimene tikupanga ife panga private. Sukulu imene ikwenda muno kwambiri. Before jenga ndinali kumamvera kumene kuja kuti panena kuti ndi pressure kuchokera maiko na manganga ndi Mozambique akufuna malo kuno kuchiphunzira mamva. Choncho tinayamba boarding kuti ana Mozambique maiko ena tizita kuwasunga ni pa sukulu mpano. Ndipo sokakonzedekana tumakhoza muno kwambiri. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake.
bungwe la Malawi Electoral Commission tsopano labwenza anthu awiri kamba kopereka uthenga osakwanira mukalata zawo za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Mulipoti lathu lapadera Mike Mataka anatitengera ku Zomba Mental Hospital kumene odwala ndi ogwira ntchito akulimbana ndi chitonzo chodzakamba ka nthenda za m'maganizo. Ndipo mu nkhani zina Chris Oyakhilome Foundation International yamanga sukulu imene idzipereka maphunziro aulere kwa ana ochokera m'manja osauka. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Dave Kadama, ufunani madzulo opambana.